Hi guys, finally tini joto gin kalai jak kemani hinkhe chwng tini thwini muchuk ya titi bai chwng thwini. Mo wan gin kajak, tamani gin kajak sadi. Wangji rok khe thangya je chwng sima thangkhe Tripura rok. Thikhe bo chwng chwng thinai, e bin bo gin kajak. Bro no sago. Naidi bro khe, bro khe naidi mungha khe mungha problem sagwi trugo kintu. Chwng hinkhe bukung bara se ba chini bukung no buino kha hinkhe chwngno phana hin bagwi chwng bukung muthuge ma thanglaio omo maha bukung kolok. Hello guys, nrok bo jodi se Tiprasa wngwi tongo hinkhe bukung no muthugwi kok sadi. Bukung no. Tamani hinkhe chwngno sinini bro. Bro no hiyo. Chwng thinai. Bukung kolok hinkhe bro tang sonai chwngno. E, tamani bagwi Hindustani borok mani khe chini Tiprasa bisi tongo ni adi Tripura rajyo. E, bini bagwi chwngno than bagwi bro. Chance naiye, but chwng bo sohoji thwini le muchukya, chwng thwiya sohoji. Guys, ये देखो, हमारा अभी जाने वाला है। सब लोग आ रहा है मेरा पीछे पीछे। ये मेरा सिक्योरिटी गार्ड है। Guys, hinkhe norok naitongdi, next thangkhe manglai phini norok bai. Tobote bazar thuya khe bus, room ni simi, mane hostel ni simi nokha drop. Goro sika hinkhe norok no phunuknai, hinkhe ani vlog no paiya swng naitongdi, hinkhe bye bye, tab tak ke liye.